Welcome back to S&S Kesana apho sitha ngeendaba zabantu singabuzwanga ulapha nje uthandazana naqala. Osana animthandi uMakhumalo anifuni abe happy. Because what do you mean? But Umakhumalo posted a picture yakhe nomthombe. And I think 4 days ago there was an event that she went to with about Georgia and all of that. I hope uyabuya kwi-Real Housewives of Durban. Hayibo abantu sana bathi hayibo no. Kukho abathi hayi siyavuya. Finally you guys can go to events together and be happy. Mntwana kaMakhumalo and kukho abathi sana amagxa akho, your facial expression, no, it shows it all. Uba ulapha nje awufuni wena uba kule ndawo kuyo nalo mntu kunye naye, but sana i-situation ikuphushela ubani uba ube khona nalo mntu nje i-appearance iyabonakala. And ke sana khona sizayitshintsha because that's what you signed for. Aninamesi abaye babhala iingoma zoba sana nceda ntoni kusizani into yobana ufane uhambe nomntu oyaziyo kakuhle nje uba awumfuni ecamkwakho lo, umfuna umbona udike finish and clar. So okay guys, what do you think about this? Do you think baniba asixoli as i-country? Asixoli, but you can tell kodwa uba nam ndiyabona uba hayi sana andikhambi okanye le foto iye yathathwa for the sake of taking. But the Makhumalo that we know, she's always smiling, she's always happy. I said, this time, the finish. According to this picture, singaba simrida wrong, guys. But according to this picture, I said, but I don't want to lie. I'm also happy uba yena nomthombi at least bayakwazi attend some events together. Kungekho abanye abafazi. I hope bebengekho abanye abafazi. It was just the two of them. Mhlawumbi okanye izabanceda loo nto barekhendele some makhandlela in the relationship. Guys, thank you very much. Do not forget to subscribe and let's meet on the comment section. Sinehaba okanye sana sithini silile noMakhumalo. Bye bye.